Rannsóknir sýna það að verkefnastjórnun vex fiskur hrygg um allan heim. Þannig að við erum að fást við það í þessu námi hvernig fólk á að standa að því að undirbúa framkvæma verkefni. Með því erum við bara að svara öskrandi eftirspurn samfélagsins eftir því að fara vel með peninga, standa vel að undirbúningi og reyna að ná betri árangri og draga úr sóun í samfélaginu. Nemendur okkar í MPM-námi koma úr öllum afkimum samfélagsins, þeir eru fulltrúar alls konar atvinnugreina, þeir koma úr alls konar fyrirtækjum, þannig að það er eiginlega sama hvaðan þú kemur. Ef þú hefur áhuga á því að láta verkin tala, þú hefur áhuga á auka skilvirkni og taka betri ákvarðanir, þá áttu heima í MPM-námi. Það er gaman að sjá, auðvitað erum við að gera samfélaginu gagn með því að halda á lofti þessari þekkingu. Ég held að okkar nemendur fari út og geri góða hluti og skipti máli. Þannig að ég held að það er annar vinkill við þetta nám. Ég held að námi geri okkur betri manneskjur.